Ног аз алкӕцы сывӕллонӕн дӕр у сӕ иуыл уарзондӕр бӕрӕгбон. Сӕмбӕлынц ыл хъазгӕ, заргӕ ӕмӕ кафгӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, не хсӕн ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕн се нӕниздзинад фадат нӕ дӕтты кафгӕ ӕмӕ заргӕ ног азыл сӕмбӕлынӕн. Уыдонӕй сӕ иу у 13-аздзыд Тереты Марианна. Уый йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ йӕ бонтӕ ӕрвиты инвалидон коляскӕйы. Йӕ мад Гуылдаты Алена бахатыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолимӕ, цӕмӕй йын баххуыс кӕна инвалидон коляскӕ самал кӕнынӕн. Ӕмӕ йӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Абон Бибылты Анатолий фӕуазӕг Тедеты бинонтӕм ӕмӕ сын балӕвар кодта коляскӕ. Стыр бузныг, Хуыцау уын балӕггад кӕнӕд, стыр бузныг С Новым годом! Нӕ сывӕллӕттӕн нын афтӕ кӕй лӕггад кӕнут, Анатолий Ильич. Уӕ зӕрдӕйы фӕндиаг алцыдӕр, уӕхи фӕндиаг. Президент раарфӕ кодта бинонтӕн ног азы ӕрбалӕуды цытӕн. Марианнӕйы дарддӕр ма Тедеты бинонтӕ хъомыл кӕнынц ноджы цыппар сывӕллоны. Уыдонӕн дӕр радтой ногазон лӕвӕрттӕ. Ашы сывӕллӕттӕ фыццаг азӕн не стужелы 34 хӕст кӕны мӕнӕ 13 январы. Ма нӕ кӕй ӕмбарут, уый тыххӕй стыр бузныг. Хуртынтӕ соцмидӕг уыдис ма ноджы хисӕрттӕ-хисӕрттӕ, фӕлӕ сымах рӕстӕджы сӕ хъусдард нӕ, уый никӕцы рӕстӕг федтам. Гуылдаты Алена куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уыдон рагӕй бӕллыдысты ног инвалидон коляскӕмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕронд коляскӕ нал бӕззыд, фӕлӕ сӕхицӕн фадат нӕ уыд коляскӕ балхӕнынӕн. Фыццаг хатт сабрашаться кодтам коляскӕйы тыххӕй. Тынг дзӕбӕх нӕ спринимат кодта, виппайдӕй нын загътой, сахӕм уӕ хъӕуы йӕ вес, йӕ рост, шалазы сӕвысӕмӕй дам мадӕр стыр у, мадӕр гыццыл. Ӕмӕ йын куыддӕр загътам, афтӕ даже две-три недели не прошло, мӕнӕ нырласта коляска. Сӕй тыххӕй йын журын тынг стыр бузныг, фыццаг коляска. Уый нын уже нал бӕззыдис, тынг ӕвзӕр уавӕры нын уыди, мӕнӕ хи дӕр нӕ фӕндыдис ӕмӕ йӕ тыхсын кодтаиккам, фӕлӕ нагӕй заявлени бадӕттам. Ӕмӕ та нын нӕ заявленийӕн мӕнӕ хӕгнут ответ скодта, ссыди нӕм, балӕвӕрдта нын кодта нӕ мӕгуыр нын бӕргӕ куыннӕ уайд, фӕлӕ нӕ мӕгуыр сывӕллонӕн сӕй тыххӕй йын журн стыр бузныг. Инвалидон коляскӕ балхӕныны тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты президенты сӕрмагонд фондӕй. Базырты Стелла, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».